Co? 2,40. Proszę zgodne. Następny przystanek. Katowice, Teatr Śląski. Katowice, Rynek. Teatr Śląski. Następny przystanek. Katowice, Dworzec, PKP. Katowice, Dworzec, PKP. Co? Ulgowy? 2,40. Następny przystanek. Katowice, Plac Wolności. Katowice, Plac Wolności.
proszę. Następny przystanek Katowice Sobieskiego. Katowice Sobieskiego. Pięćdziesiąt 21 do 42. Czerwiecka druga, złapujcie. Dzień dobry. Moje tutaj wszystko. Zawieszona jest, nie ma, nie wyjeżdża, nie wjeżdża, nie wjeżdża. Zapomniało się. Katowice Dom. Już pytamy, czy ktoś wyjeżdża z zajezdni z Mazorego, czy ktoś wyjeżdża Katowice właśnie do Dom. 21. Już oświetlę chwileczkę, no pisałem, czy nie skorzystać. No, dzień dobry, 21 do 8 wagonik spokojności. Dobry, dziękuję.
Dobry.
Polski.